Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla ni 14, nikhat ni Baibal Thiang relnak Exodus a ngan pariat a hme 11, 22 chung. Siangpahrang thar Joseph a hngal lomi kha Izipt ram ah khan an hung bawi. A mi kha a thawh hna i, Israel mi hna hi zohhmanh hna u, an tam tuk i an ṭhawn tuk cang caah hin thinphang kan si. An tam chin lengmang ti nakhnga lo an cungah fim ngaiin kan ṭuan a hau lai. Ral a thawh sual ahcun kan ral hna sin tu ah khan an i ṭawm lai i kanmah kha an kan doh lai i kan ram hin an kan chuah lai, a ti hna. Cucaah sal uktu bawi kha an cungah an chiah hna i rian fak ṭuan kha hnek rumro in an hnek hna. Israel mi nih cun rawl khonnak khua Pithom le Rameses kha Faro caah cun an sak. Sihmanhsehlaw Izipt mi nih Israel mi hna cu fak deuh in an hrem hna paoh ah tam deuh in an rak karh i kaa deuh ah an i ṭhek. Izipt mi nih cun Israel mi cu an huat hna i an ṭih hna. Sal hremnak a fekmi chungah khan an khumh hna i tlakser rian le tlakrawh rian le rianhar phunzakip kha an ṭuanter hna i cuticun rethei ngaingai in an chiah hna. Rianhar phunzakip kha rumro in an hnek hna. Cu tikah Faro nih a mi vialte kha nawl a pek hna i, Hebru mi nih fa an hrinmi pa paohpaoh cu tiva ah nan hlonh dih hna lai, nu lawnglawng kha nan nunh hna lai, tiah a ti hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pahra, a hme 34, a ngan 11, a hme pakhat tiang. A biatlangpi, daihnak si loin vainam. Vawleicung ah daihnak tlunter awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awk tu ah ka ra. Ka ratnak chan cu fale hna le pale hna dohter awk, fanule hna le nule hna dohter awkah a si. Nan ral ṭhalo bik hna cu nanmah innchungkhar chungmi lila an si lai. Ahohmanh a nu siseh, a pa siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a fapa siseh, a fanu siseh, keimah nakin a daw deuhmi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a vailam tahnak kha aa put i ka hnu in a ka zul lomi cu ka mi si awk aa tlak lo. Ahohmanh a nunnak hmuhnak a duhmi nih cun a nunnak cu a sung lai i keimah ruangah a nunnak a sungmi nih cun a nunnak cu a hmuh lai. Laksawng. Nannih aan conglawmhtu hna paoh nih keimah an ka conglawmh a si i keimah a ka conglawmhtu paoh nih a ka thlahtu a conglawmh a si. Pathian lamkaltu cu Pathian lamkaltu a si ruangah a rak conglawmhtu paoh cu a laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun miṭha cu miṭha an si ruangah a rak conglawmhtu paoh cu miṭha pa laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun hihi philh hlah u, a ka zultu hna hi a ka zultu an si ruangah anmah lak i a nauta bik hmanh kha tikik hraikhat a pemi cu laksawng kha a hmu hrimhrim lai, tiah a ti. Jesuh thlahmi lamkal hna. Jesuh nih a zultu pahleihnih kha hi bia hi a chimh dih hna tikah cuka hmun cun a chuak i cuka hrawng i a ummi khua ah khan a tlawng i a cawnpiak hna i phung a chimh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Catholic Pathian biacawnnak Caan tlinnak ah Khrih Thlarau. Johan, mi pakhat kha Pathian nih a rak thlah. A min cu Johan a si. Johan a ngan pakhat a hme paruk. Johan cu a nu pawchung hmanh khin Thiang Thlarau he a khat cang. Luka a ngan pakhat a hme 15, 41 chung. Ngaknu thiang Mary cu Thiang Thlarau in fa a pawi i Khrih kha a hrin. Mary nih Elizabeth kha a lenmi cu. Pathian nih a miphun kha a len ah a cang. Luka a ngan pakhat a hme 68. Johan cu a ra hngami Elijah a si. Matthai a ngan 17 a hme 10 in 13. Luka a ngan pakhat a hme 78. Thlarau mei cu amah cungah a um i amah kha Bawipa ratnak lamsialtu ah a ser. Lamsialtu Johan chungah Thiang Thlarau nih Bawipa ca i a miphun timhnak rian kha a lim. Luka a ngan pakhat a hme 17. Tipil petu Johan cu profet menmen a si lo. Luka ngan pasarih a hme 26. Amah chungah Thiang Thlarau nih profet hmurka in bia a chimmi kha a donghter. Johan nih Elijah thawk in profet hna rianṭuannak kha a tlinh. Matthai a ngan 11 a hme 13 in 14. Amah nih Israel hnemhnak a phan dengmang cang ti kha a thanh. Amah cu a ra laimi hnemtu aw thawng kha a si. Johan a ngan pakhat a hme 23, Isaiah a ngan 40 a hme pakhat in pathum. Biatak thlarau bantukin Johan zong cu ceunak kha tehte khaan awkah a ra. Johan a ngan pakhat a hme pasarih, Johan a ngan 15 a hme 26, a ngan panga a hme 35. Johan a hmuhnak ah cun thlarau nih Profet hna nih heh tiah an kawlmi kha a tlunter i vancungmi hna an duhnak kha a tlunter. Peter kuatkhat a ngan pakhat a hme pahra in 12. A cungah Thiang Thlarau a ṭum i a dir ko kha na hmuh ahcun Thiang Thlarau in tipil a pe hngami cu a si lai. Keimah nih ka hmuh cang i amah cu Pathian a si kha tette ka khaan. Zohhmanh u, Pathian tuufa khi. Johan a ngan pakhat a hme 33 in 36. Hmanung bik ni ah Johan nih Thiang Thlarau nih minung kha Pathian he i lawhnak pek ṭhan hram a thawk. Johan tipilnak cu lungthlennak a si. Ti le Thlarau in tipilnak cu hrintharnak a si. Johan a ngan pathum a hme panga. Mary, a thiang bikmi ngaknu thiang Mary cu a caan a tlin tikah Fapa le Thiang Thlarau rianṭuannak ah aa dawh bikmi kutzung a si. Amah chungah Pathian nih a Fapa caah umnak kha a hmuh i minung lakah a thlarau kha a umter kho. Cucaah bupi chung fimnak kongah aa dawh ngaingaimi Baibal cacang kha Mary he i pehtlaih in a rel tawn. Phungthlukbia a ngan pariat a hme pakhat, a ngan pakua a hme paruk, Sirah a ngan 24. Mary cu biaknak ah fimnak ṭhutdan tiin auh a si. Amah chungah Pathian khuaruahharnak hna cu langh hram a thawk. Mary kha Thiang Thlarau nih a vel in a timhpiak. Pathian tlinnak vialte a umnak, Kolosi a ngan pahnih a hme pahnih a simi a nu kha vel in a khatmi ti hi aa tlak ngaingai. Amah nih Pathian vel thawngin sualnak loin Pathian Fapa kha a pawi. Vancungmi nih Zion fanu i lawm ko tiin a biakmi hi a hmaan ngaingaimi a si. Zephaniah a ngan pathum a hme 14. Zekhariah a ngan pathum a hme 14. Mary nih a lunglawmhnak hla kha a zungzal a hmunmi Fapa a pawi buin Thiang Thlarau in Pa Pathian sinah a sak. Cu hla cu Pathian miphun vialte le bupi i lawmhnak hla a si. Luka a ngan pakhat a hme 46 in 55. Pathian nih a ṭhatnak in khua a khanmi kha Mary chungah Thiang Thlarau in a tlunter. Thiang Thlarau he Thiang Thlarau nih ngaknu thiang nih Pathian Fapa kha a pawi i a hrin. Thiang Thlarau ṭhawnnak le a zumhnak in a ngaknu thiang sinak cu a phundang tein fa a hrinmi ah a cang. Luka a ngan pakhat a hme 26 in 38, Rom a ngan pali a hme 18 in 21, Galati a ngan pali a hme 26 in 28 tiang. Mary chungah Thiang Thlarau nih Pa Pathian Fapa kha a langhter i atu ah ngaknu thiang fapa ah a cang. Amah cu mei a kangh hluahmahmi burbuk a si. Thiang Thlarau in a khat i bia cu hmuh khawhmi pum ah a ser. Amah kha misifak hna le Jentail mi hna aiawhtu hna kha a hngalhter hmasa hna. Luka a ngan pahnih a hme 15 in 19, Matthai a ngan pahnih a hme 11. Hmanung bik ah Mary thawngin Thiang Thlarau nih minung sinah Pathian dawtnak taktak kha a pek hna. Luka a ngan pahnih a hme 14. Toidormi hna cu amah kha a cohlang hmasatu an si zungzal. Tuukhal hna, mifim hna, Simeon le Anna, Kanaan khua ah aa ṭhiummi pahnih hna le hmasabik zultu hna kha an si. Thlarau rianṭuannak a dihnak ah Mary cu minu Evi thar ah a cang. Khrih dihlak nu ah a cang. Johan a ngan 19 a hme 25 in 27. Cutin a si caah amah cu zultu pahleihnih hna he a umṭi. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 14. Cucu donghnak caan, a thawhnak Pentecost ni zing, bupi a hong langh ni khan a si. Khrih Jesuh caan a tlinnak ah Fapa le Thiang Thlarau rianṭuannak vialte cu Khrih chungah a um dih. Fapa cu minung cannak a lak thawk in Pa Pathian Thlarau in toihmi a si. Jesuh cu Khrih Messiah a si. Jesuh nih a thihnak le a thawhṭhannak thawngin thangṭhat a si hlantiang Thiang Thlarau kha tling tein a phuang rih lo. Sihmanhsehlaw tlawmtete in a phuan lengmang i a sa kha hi vawlei nunnak rawl a si a von tinak caan ah khan a phuan. Johan a ngan paruk a hme 27, 51, 62 in 63. Nicodemus sin Johan a ngan pathum a hme panga in pariat. Samaria minu sin Johan a ngan pali a hme pahra, a ngan 14 a hme 23 in 24 le Bukpuai ni ah a rami hna sinah a chimmi ah khan a phuan pah. Johan a ngan pasarih, a hme 37 in 39. A zultu hna sinah thlacamnak kong le amah kha tehte an khan te lainak kong a chim ah khan Thiang Thlarau kong kha fiang tein a chimh hna. Luka a ngan 11 a hme 33, Matthai a ngan pahra a hme 19 in 20. Amah thawhṭhannak caan a vun phak tik lawngah Jesuh nih Thiang Thlarau rat lainak kong kha bia a kam hna. Johan a ngan 14 a hme 16 in 17, 26 a ngan 15 a hme 26, a ngan 16 a hme 7 in 15, a ngan 17 a hme 26. Biatak Thlarau cu Jesuh a halnak in Pathian nih a rak pek hna lai. Amah cu Jesuh min in Pa nih a rak thlah lai i Jesuh nih a Pa sinin a rak thlah lai. Thiang Thlarau cu a ra lai i kannih nih kan hngalh lai. Amah cu kanmah he a zungzal a um lai. Thlarau nih zeizong vialte a kan cawnpiak lai. Khrih nih a kan chimhmi vialte a kan hngalhter ṭhan lai. Thiang Thlarau nih biatak vialte chung tiangah a kan hruai lai i Khrih kha a thangṭhat lai. Amah nih vawlei kha sualnak kong, dinnak kong le biaceihnak ah a palh ti kha a langhter lai. A dong takawi ah Jesuh a caan cu a rak phan. Johan a ngan 33 a hme pakhat, a ngan 17 a hme pakhat. Pa kut chungah Thiang Thlarau kha a pek. Cun thihnak in a thawh ṭhan tikah Thiang Thlarau kha a zultu hna cungah a chem hna i a pek hna. Rom a ngan paruk a hme pali, Johan a ngan pakul a hme pahnih. Mah caan thawk cun Khrih le Thiang Thlarau rianṭuannak cu bupi rianṭuannak ah a hung cang. Pa nih a ka thlah bangin keimah zong nih kan thlah ve hna. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Jerusalem leng rua keimah ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli tla in ṭap u. Bawi Jesuh nih a ti, midang ca si loin nanmah le chungkhar ca mitthli a luang bal maw? Maw unau nu le pa Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Thiang Thlarau milu nak cauk nganpi ah na min ai ṭial cang maw? Lanhtak na si sual maw? Nupi ṭhi tua na in thlarau rawl danghnak ah. Pennak ram ah chungkhar tling in nan leng lai maw? Vawlei khua caan zoh ah thiamphei fung khawh bangin dinh ni caan a nei lo. Kal in an liam lengmang, kaltak na si sual lai, lanhtak na si sual lai. Zion lawngpi chungah chungtling in nan lut maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in na leng lai maw? Maw unau nu le pa, Khrih chungah nan tling maw? Na fanu a bau maw? Na fapa a bau maw? Na nu a bau sual maw? Na pa a bau sual maw? Pennak ram ah chungkhar tling in na leng lai maw? Pennak ram ah chungkhar tling in na leng lai maw? Khrihfa hlabu tuanbia chungin nihin Khrih a tho ṭhan cang timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Hlaṭialtu Charles Wesley. Music from Lidra Davidikan. Amah cu hika ah hin a um ti lo. A chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Matthai an 28 a hme paruk. Hi hla cu Charles Wesley nih Sabbath service caah 1739 kum ah a ṭial. A hla hi Foundry Collection timi ah a voikhatnak an chuah. Hi hla cu ca an namnak sehha thlaknak hmun Foundry ah khin an sak tawn. Hi cauk an chuahmi ah hin hla fung 50 hrawng a um. Hi hla cu thawhṭhan ni hla an ti. A hla hi caang li tiang a um. Hla a phantu hi a lang kho bal lo. A aw cu Lidra Davidica hla ah a cuangmi men te a si. Hi hla cu London ah 1708 kum ah an rak chuah. A donghnak paoh i Hallelujah timi hi hla a ṭialtu Wesley nih a ṭialmi a si lo nain editor pawl nih a aw aa tlaknak le tlinnak dingah an telh chihmi tu a si. Hallelujah maw Hallelujah ti hi hlanlio Hebru mi nih Pathian an biaknak ah an hmanmi a si i hlanlio Khrihfabu hmasa pawl nih Pathian thangṭhatnak langhternak caah an hman tawnmi a rak si. Charles Wesley hi Jesuh ka thlarau dawtu, Hlabu 347, Maw thong tampi nih hla an sa, Hlabu 152 le Ngaihmanh vanmi aw thawng, Hlabu 84 hna kha a ṭialtu a si. A Lianngan Bik Pathian ṭum tuah, Hlabu 43, Hlaṭialtu, a hrampi theih lo, hlaphantu, Felice di Cardini. Kutka kha kaupi in hong hna u, zungzal hmunmi innka kha hong hna u. A liannganmi siangpahrang cu a lut lai. Hi a liannganmi siangpahrang cu ralkapbu Bawipa, a liannganmi siangpahrang kha a si. Salm 24 a hme pakua in pahra. Hi hla hi cu a lar ngaimi a si i awnnak hla opening hymn tiah an ti. Asinain hi hla a chuahnak hrampi hi mi tlawmte lawng nih theih a rak si. London, England ah 1757 kum ah Trinity Sunday philhlonak ah a hung chuak. Cu hla kum 15 ah hin Mirang British ram hla tiah an rak ti. A lianngan kan siangpahrang nih a khamh, an ti. A biafang hi pahnih bantuk a si i a hlaw aw cu atu tiang aa lo peng ko. Nihin ah hi hlaw aw cu America nih hi ram kan ram hla tiah an hman. A lian bik Pathian ṭum tuah timi a hun chuak ah 1757 ah hin Charles Wesley thinlung chungah rian a ṭuan ngai. Cauk fate pamphlets te khin John Wesley nih a rak chuah. Cu ahcun Charles Wesley ṭialmi hla bia zong aa tel ve. Asinain hla kong a cawngmi le a hlattu nih hi hla cu Wesley te ta a si kho hrimhrim lo. Zeicahtiah khoika in dah a hrampi a si ti hmanh an hngalh ṭung lo tiah bia-alnak an tuah lengmang. Hi hla kong ah a chimmi pakhat cu dothlennak ral lio ah hi hla cu an hman ti a si. Voikhat cu zarhpi zingka American pawl nih pumhnak an tuah lio ah hin Mirang ralkap phu khat nih ral an chim hna. Kan siangpahrang a khamh timi kha rak kan sakpiak u tiah American pawl cu an fial hna. Hla cu an sakpiak ko hna nain a aw lawng aa lo i a bia tu cu siangpahrang timi zawn ah kan Pathian ṭum tuah ti tu in an sak. Hi hla cu caang li ning tein sak ding a si. Caang thumnak tiang hi Pathian lei a hoih i caang linak tu cu Trinity Doctrine thumkomh Pathian sinak a langhter. Cucu pathum komh in Pathian a sinak a langhter. A aw hi Italian hla aw a si i Felice di Cardini nih 1769 kum ah a bunh. Hi hla a phantu Italian mi hi Turin, Italy ah April ni 12, 1716 kum ah a chuak. London, England ah aa ṭhial i cuka cun ṭingṭang tumthiam minthang ah aa chuah. A hnu ah Moscow, Russia ah a um i 1796 kum ah a thi. A ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a kan dawtnak tuanbia dawh cu Baibal ca chung in a kan chim cang. Khi tuanbia dawh bik Bawipa kan dawtnak kan lawmi kip sinah va chim tuah. Baibal ca thiang Bawipa dawtnak tuanbia dawh khi Bawipa nih kannih rianṭuan a kan fialmi Baibal ca thiang nih a kan hmuhsak. Khi cauk chungah Bawipa fial bantukin rianrang tho law Bawipa rianṭuan tuah. Baibal ca thiang Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.